Nini mung tamo? Ani bumung Milon Debbarma. Nwng bata maya kho? Maya kho. Bwswk rok boyos wngkha na nini? Ani boyos prai se 60 bosor ni bara wngna. 60 bosor ni bara wngkha na. Nini ration card rok tongo? Tongo. APL de BPL? BPL. Tamni bagwi nono bata rok rwya? Bui rwkha ang tam khainai. Nwng ponchayat rogo la lasukha? Ang waisa phuru thala thangkha, manana man hinwi thangmani, lasumani. Bong khe buini khe tiki, ang khe tikiya. Tamni bagwi nini to? Abo khe tangkhe batil khlaikha, abo ang saimani. Nukhung rogo chakri rok tong? Kwrwi, ani bwsarok masa phano chakri kwrwi, bebak bigra mangse. Jotono bigra mang? Bo kami mo? Mo hwnkhe nok mamani Pas Poribar hinwi Pharkatal nok. Para Kwtal Pas Poribar. Nongni ponchayat khe bo jaga bo? Go bo, go bo, go Ramnagar. Ramnagar o. Nono kebo rok phairok nai phiya, bata rok maya ni? Maya. Sabo sapaya bo, bo ya. Kebo phairok nai phiya na? Nok rok no bo hamya, kebo phano nok rok nai kwrwi, sanai bo kwrwi. Nwng saichung tongjao? Ko bwsa kusu bai tongo jate. Tabuk porjonto kunu bata bo maya, nok bo maya, kunu phano maya. Tam rok sana muchung maya ni abo? Tam khaina sana ba. Nok rok hurok kwrwi ba mano muchungo. Boyos bo wngkha, bata mano muchung ta yak ya bahai. Tabuk vote le rwui tongo chwng. Chwngno mo hai phaibo nai phaiya. Nam naikle phaiya. Obo boya. Tei tam khaina chwng hai khe. Neta rok vote mano phuru simi phaio. Hain ta no neta rok vote mano simi phaio. Aphuru khe nok ma tei gona. Aphuru khe nwng vote rwna ma thang chwngno. Ye vote ma kha bwle. Tabuk khe kwrwi kangal no tei naharliya. Tabuk sano no amchaini neta rok phaiya. Masa phano phaibo nai phaiya, boti khadi bo rw phaiya. Omo hayo kwlaijak ta na? O din kwlai tongkha ta hwno. Mo bwswk number ward omo rok nwng sai mano na? Mo ward hinkhe chwng mo Khampani o dwnang na. Khampani one number ward tongo, abo bwswk rok sai mano? Khampani. Da, abo da. Bwswk sai manya, bwsa chwng mo 1 number ward dang kha mo, 5 number. 5 number ward diba.